Horas Madihita. Selamat hari Minggu Madihita. Taparade marohata, tapuji tuhata, maredehita bukwede nomor 640 ayat sada rodi ayat tolu. Marhite-hite gowarni debata ama, dohot gowarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot gowarni toddi porbadia na tuma palangit dohot tanoon. Amen. Nama molus do anggo portibion rap dohot na pinangido ni rohana, alay na mian rodi saliling ni liling na do na mangulahon lomo ni rohani debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami, nung marpungu hami disod di ari na pinarbadia ami. Say buhay mapinggol dohot rohanami, asa marlas ni roha hami manangihon hatam na badiai. Jalaringkas sami manibangi dohot upeop hatam di bagas sa rohanami. Asapos rohanami martangiang tuho. Urupi mahami asa huparhasya kami akka ari-ari ningulu nami na podoki. Say pamasok mahami tuhanguluan sa liling nililing na. Pujion nami mahodisi marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredde mahita. Oh
pangihok kamu ma patik ni debata ima patik paduahon dohot lapatanna. Patik paduahon dang jadi kanaum mujala dang jadi sumanommu manang aha na di banua gijang. Dohot na di banua tonga on ro dina di bagasan aek na di torun itano. Yang go tunggabe si sobaon manang si oloan. Dia do lapatan ni oddo. Ikot di habiari rohata debata. Jala ikon holong rohata di ibana. Asadang jadi iba marsobba tu sobbao manang tugana-ganaan. Mangido hangulua siani. Jaladang jadi olowa begu manang ulpahan ni hadatuon. Jaladang jadi pos roha di ugasan hahomitan. Atong rap magidogogo mahita tu de mata lau mangulaho pati nai. Ale tuhat de mata sai pargogoi mahami mangulahon hobar pati mi. Amen. Maret de mahita. Tatopoti marusata martangi yang mahita. Ale tuhat debata amanami na di banua gijang. Hodo na patupahon hasesaan ni dosa dihami halak na dangolon. Marhite-hite anak haholongan ni roham. Say asima roham dihami akka na mangarsakod dosa nami. Say sahapi ma tubagas sa rohanami hasesaan ni dosa nami i. Lehon matuhami todim na badyai. Asaw nang ganggu rohanami di asin ni roham. Alay asaho rohanami marhapor siyaw laho manggotapon nasa dosa dohot roha portibyon. Asaho pasahatami diri nami tuho. Gabi pilihan na mangulu jala na badia marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Baga-baga ni debata taringo tu hasisaan ni dosa. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga diarsahi hoau marhite sianak kadosam. Jalanunga dilojai hoau marhite sianak kahajahatommu. Au tutu, au sadiri manelesei akka pangalosim alani hadiryoku. Jaladang be hupa ingot-ingot akka dosam. Hasangapom ma di debata na digijang. Amen. Maret de mahita bukwe de nomor 160 sia ayat 2 do ayat 3.
Tani debata turpuk epistel di minggu parjolo dung Trinitatis imana tersurat di Sadakorin bidu 10 ayat 10 rodi ayat 26 tajahama marsika sorin. Berek kamu ma Israel hian dapar tohap di langgatanido akan namangaton peleani Daud dotahe na pinelehon na sida dada tu debata di pelehon tu beguido alai dang lomor hakku hamu saor tu akabegu to isata matuhani tunggu mo gumahita siya nibana. Unang masirikoti na di ibana na didonganima. Aigok di Tuhanido tanoon ro di isina ido yang gosahakna martua doakan atu mangihon hata ni debata jala nopiopsa amin. Mared dehita buku de nomor 705 ayat 1 do ayat 2. Tahatidakom maha porsiaw tai songon na hinatidakon ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suhatu dosan at mo palangit do tanoon. Au porsea di Jesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai ima na tinubuan si Maria nagabi-gabi siya tot di perbadia adora sohabubuhan ido tuhata na tumaun na bernit di panghuman ni silatus na matay terpajal do ibana di hau pinar silang
na tuat tu bano toru dung tanom, na mulak mangulu diari patoluon, na manai tu surgo, lau hundul tu siamun di bata Jehova, amanai pargogo na suhatu dosani, disima ibai na pamulak sugo tu tanoon, manghumumi halak na mangulu doho na mate. Ao porsea ditod di porbadia, jala adok sada huria na badia, huria atau panyalak kristen akka na badia, dohok dia sesaan di dosa, dohok dia tai na mandok, mulak mangulu sogok daging ni hal naung mate, roh dia ngoluan na sora suda. Amin. Kor ina Jumat.
ama ek Saudi.
Titing. Shalom ma dihita sahulut na amanginang. Tapai hutihut ma titing na maragam di bagasan huriaton. Na parjolo, goar ni minggu dohot tapi ni minggu. Goar ni minggu ta sadarion ima minggu parjolo trinitatis manang hasi tolu sadaon ni debata. Dohot topik ni minggu guru di debata do portibion rodi nasa isina. Na paduahon sosial huria. Di minggu sadarion pasaha sosial huria dohita songo dalata mangurupi dongata na di bagasan parsahiton tapasahat mai di bagasan lasni roha tupoti na pinaradeni huria di pitu masuk dong sidong parmingguon na patoluhon pelean bulanan di minggu naro 14 Juni 2026 pasahat pelean bulanan dohita tu bulan Juni 2026 tapasahat mapeliata tujolo di bagasan lasni roha songon mauliate ni roha tu debata napapaton parguru malua di minggu sadarion di minggu pukul 10 wib di patu pada ulaon makatidakon hapersiaon manang naik side tu 23 halak yang kota naung marguru hurang lobi 1 tahun jala diuduti marulon nabadia na di dohotan ni yang nakon parguru dohot na toras manang keluarga songoni nang akaruas nagiot rohana dohot marulaon na badia na palimahon pertanyaan na posobulung HKBP Cinta Damai di hari Sabtu 10 Juni 2026 di patu pado pertanyaan na posobulung di bagas ni si Yunita Sagala di jalan Gaperta Ujung gang pertama gang Permata nomor 2 sinosohon masude na posobulung ni huriata asarotu partangyangan na paunopon danggabe ruas ni huria mamuka minggu sadarion danggabe ruas ni huriata be Pras Julius si majuntak ruas yang sektor 10 sada ala naung mamuka pardongan soripeon jala tarpasu-pasu tuhuria Rom Katolik na papituhon sumbangan bunga altar di minggu sadarion ima sian sigogo malo si hombing ruan sia sektor walu mauliate ma di pasahat huriata tuna pasahat ton sumbangan bunga altari na pawaluhon parhalado ruas namar sahid manang pemulihan na parjolo nial cepi sihaan inganan perawatan di rumah sakit daerah Tarutun sian sektor sada pasiahon titing tambahan paduan suara Ester markor di minggu naro 14 Juni 2026 jala korama huria markor di hari minggu tanggal 21 Juni 2026 pasapuluhon selamat ulang tahun sude parhalado doho ruas ni huria HKBP Cinta Damai Resort Cinta Damai pasahaton selamat ulang tahun hatu tubuh dohot parboga son tuhamu saluhut parhalado dohot ruas ni huria mulai tanggal 1 Juni saat 7 Juni 2026 sadarion sai diramoti tuhata mahamu di lehon gajang ni umur jala tuhata ma nama masu-masu hamu marhite-hite pasu-pasu partodion nang perdagingon di akau laun muna gua ni nama ulang tahun na parjolo Pariama Boru Simamora tanggal lahir 4 Juni 1930 umur 10 tahun sian sektor 5 patul pronopon Emily Graciela Raja Guguk tanggal lahir 2 Juni 2025 umur 1 tahun sian sektor 4 sai diramoti tuhat tamahamu di lehon gajang ni umur dohot di pasu-pasu mahamu di akaulon muna hatani tuhata madok di Jeremia 10:7 ayat 7 alai martua mabawa namar haposan tu Jehovah jala haposan na dibahen imasahana mauliate madihita tarlungobi manang di tuhata kor gabungan
Tapasaha mapiliata marede hita buku de nomor 710 sia ayat sada rodi udukna.
kaku patuduhan madalamu asau laun langilua. Damai di debatana sumurung sian saluhut naroha. Ima mangaramoti dohot mangarajai ate-ate dohot pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhan tahi. Amin. Horas madihita saluhutna. Hurian itu hatani debata dihita di bagasan minggu sadaryon di minggu parjolo dung trinitatis manang dung hasitulu sadaun ni debata ima na di enet sian buku Pesalmen bidu 50 mamuka maisian ayat pitu sahatu ayat 15 songonomma didok disi takasma ta paikut-ikut. Saitangi homma ali bangsokku asamak kulingau ho ali Israel asahu hati dakot tuho ahu debatado debatam dada alani pelean mi ubahin hupicakko manang alani pelean mi situtungon akanat totong dijulukku dang nian pola sian jabum ahu mabuat lobu manang habing sian akabaram ai guru dia hudo sude binatang ni harangan pinahan na ribu-ribu akana didolok pe hutan dado sude pidong akana didolok rodi akana manggulmit di ladang guru diaudo tung sura maleau dak pola tuhoau mangaluelu ai guru diaudo liat portibion rodi isina tung panganokku majuhu horbo tunggal manang inumokku mudarni akahabing pelehom matude bata hamauliateon jalagarari maakka bagabagami tunatumibul jala jou maau juppa di ari hagogotan asa hupalua ho asa dipuji ho ahu di sido sahatna alai hujahama tongnang di hata Indonesia dalam kitab Mazmur pasal 50 ayat 7 sampai dengan ayat 15 demikian firman Tuhan. Kalau kita bisa baca secara responsoria. Dengarlah hai umatku, aku hendak berfirman, hai Israel, aku hendak bersaksi terhadap kamu, akulah Allah, Allahmu. Tidak usah aku mengambil lembu dari rumahmu atau kambing jantan dari kandangmu. Aku kenal segala burung di udara, dan apa yang bergerak di padang adalah dalam kuasaku. Daging lembu jantankah aku makan, atau darah kambing jantankah aku minum?
berserulah kepadaku pada waktu kesesakan. Aku akan meluputkan engkau, dan engkau akan memuliakan aku. Sengonima demikian firman Tuhan. Di hitanan longan ni Tuhata Yesus Kristus. Saudara-saudara yang dikasihi Tuhan Yesus Kristus, di palua debatado bangsona siap perhatubanan, Allah membebaskan umatnya Israel dari perbudakan di Mesir, dari kerja paksa. Ada kebiasaan adong doha somalan di Mesir hatihai, di napasahat parsobau tu gana-ganaan naniula ni akka Mesir. Alai nunga dipilih debata Israel menjadi bangsona. Jala dipapulik donasida di baik pertalian. Tuhan membuat hubungan yang baik antara dia dengan bangsa Israel. Asa nasida gabe songon sada bangso Napolin marhapor siaw tu debata. Dungi di palua do nasida jala dibuan nasida tutano Kanaan. Jala di papulik debata nasida asa unang terkontaminasi nasida. Unang gabe sarobang nasida doho bangso akan aku meliang nasida. Termasuk dodong sahat nasida tutano Kanaan. Unang gabi sarupa nasida do halak Kanani, Heti, Amori. Ya. Di bahinido dipatiki do nasida, dilehon patik. Tuhan memberikan hukum Taurat sebagai pedoman mereka untuk bertindak bagaimana mereka terhadap Allah. Songo dia do nasida maradopod debata. Namano palangit do tanoon. Di bahini di tahun Pituluat dung Malekse bagas joroi, ketika bait suci dirobohkan, gabi songon na morudo semangat nasida, jala masa masyan nasida mengikuton hasomalan ni bangso nani dapoton nasida. Mereka mengikuti apa yang menjadi kebiasaan daripada orang yang membawa mereka kepada pembuangan, termasuk do nama mele, mempersembahkan kepada berhala persembahan. Di bahini dirajumi nasida do molo di pasahat molo dung lambelga peleas itu tungonna beratilam denggam na debata mamasu-masu di pakilalaan nasida. Hidup bahin na didok debata tangihom maale bangsokku, dengarlah hai Israel, supaya aku berfirman. Hoale Israel, asa huati dakko tuho audo debata, debatado debatam. Akulah Tuhan, Tuhan Allahmu. Paingotan nasida debatado nama buat nasida haruar siap perhatubanan, haruar nang siap kabuangan. Di bahini patut do boton nasida. Dada ala ni pelea mi ubahe kupicak koina, bukan karena persembahan yang kau berikan. Manang ala ni pelea situtungon akka natotong di julukku. Alai di sidang nian pola sia jabum aku membuat lupu. Ngapain aku ngambil persembahan dari rumahmu? Ngapain aku ngambil duit dari rumahmu? Buasa pola mangido hepe ngau tuho. Buasa pola mangido lupu usiako. Ya, ngapain aku minta kambing dombamu dari tempatnya, dari kandangnya? Sebab akulah yang punya langit dan bumi. Di bawah ini adonani igili debata iroban nadido ya di ayat 10 pati pele hommatu debata
hamauliateon jala garari maaka baga-bagami tu nasun timbul. Ya. Takas do didok disi, persembahkanlah syukur kepada Tuhan. Pamujiot do nani igil li debata, boado mamuji mangedeko pabahenan di debata, di tonga-tonga ni nguluon. Itulah yang diinginkan Tuhan. Menyanyikan pujian bagi Tuhan. Sebab nyanyian kita, ibadah kita ini adalah kehidupan kita. Parangetai do nani igil di debata, bohado kita mangulu di bakasan persoran na dengkat do debata. Bukan ritualnya. Alai bohado kita makanguluhon di persuruan ni debata di tonga-tonga ni nguluhon. Nanti bagi anak-anak kami yang menyaksikan imannya setelah ayat nats firman Tuhan dibacakan, lalu dilanjutkan dengan perkataan, hayatilah akan firman Tuhan yang telah kau pelajari. Parangehom mahatani debatana ni guru hommi ai ido hanguluam hayati. Bagaimana menghayati, menghidupi, maka nguluhon hatani debatana ni guru hommi. Mungkin boidohonon torok dorahita di sono namar ningo akka ayat haluot tabiat yakka manginang tengok bedope manang nakka maluan hini pudo hita na julu sudi daong kan ido molo maluan hini potong ala narosia duru ni hakabipi ya nangit tormuli do neng manguli bana rupaniate ala ipe tonggo diingoti ido kan ayat haluan nai sebab itulah ayat masna alai molo pennon dijahak kay ayat meluanay so tung buti gabi tadok ay pas dotok song nido pangalahon na rupaniate gabi juru tafsir hita sudi ido kan jadi itu adalah hatani debata si paingot boy paingot to ni bana asa totong ibana se masihol kita du hatani debata asa taingot ya asa taingot na debatado mga leok katana songot tu bangsa naon di leok katana seperti Tuhan yang memberikan firman-Nya kepada bangsa Israel supaya mereka selalu ingat bahwa Tuhanlah ya yang menciptakan memelihara kehidupan umatnya. Di bahinido di hita nalongan ni Tuhan ta Yesus Kristus pelean na araganan nido na dison pasahat ngulu tu debata persembahan yang hidup yang diinginkan oleh Tuhan dari kita adalah menyerahkan hidup kita sebagai persembahan kepada Tuhan. Pasahato sado panggulmiton ningoluton tu debata ai guru di ibana do ido ben na didok di bukit deta 270 sia ya manginang 2 sia ya didok disi pasahat ma sudina ya jadi boleh sepatah boleh dehonon na dong karon naneng mati atein na ido ay edde penguatan don dihita ya pasahat masudina oke tedehon pasahat masudina nahinol sohon mituise bata jahoba pardenggan basai pengakuan kita ai guru di ibana nodohot lanpe dita hijolma roha donas lanpe
ditahi jolma rohana dona saud. Banyak yang kita rancangkan dalam hidup kita ini. Naing donian asa songono nau, naing donian asa sukses au di ngolukon, naing donian asa dengga saluhuna, na gua dopi di tonga-tonga di ngoluton. Ido nang edde kuriate rohani jolma marsakap dalana patotulaka danging otamu be alana memang masih terbiasa behita mamereng teks ate nariahe di bae pelatihan di son di dok pelatih ani musiki do rupani ya di dok songonon dangong lapatan na diri jeni molo sudi do hita memerek karotas atung namar dangduti be marsaltu isi diri jenai ala na memerek karotas do hita berarti daong labatan di diri jeni kan di bahini do aido kehebatan yakka na tuwe-tuwe na julu buta huruf do nasida ido kan alai di surat pengajari edde di papan tulis pakai kapur deh atung naringgas memang urati do mabah benderana rupane mabben rupane dungi dibuat ma bulu ime lotahi dang jol mai di lotahi itu papan tulis itu dia tuhi itu kan sol soldu winertok kan itu jadi itor boy dari huton alai jodo akan tua na parjolo akan buta hurubi itu itor hata-hatana itu parjolo songonom bacara mangedeho ninna guru nama itor takut dari dihafal itu makana gudang do rupani ditiki hudul-hudul halahi basa bilu mareded dia kede kurre rupani di bahini di kita logan itu hatta Yesus Kristus diarah do marhite hite pesal menon di hita pengakuan ya panidang yo di tonga-tonga ni ngolu taon ay guru di debatado ya nasa natinopao ala memang disada musasada be di dok doate dimula di debatado manop palangit dot tanon elehi harus ngoni di patuba mamar liturgi perhala do keluarga itu kan jadi pasah maliturgion sada musasada ya sada do ayat 2 tu sahalak situa itoro situa ni do ibana amang paditanami molo oddo liturgiku dang do tau marnata lin ibana buasa niku ido ene to kamu do dana hawin ibana ido berarti dirajumi bana mulu sada musasadai ikut dana mamadohi sekolah minggu masukna padahal itu firman Tuhan ya panidang iyo deh maka tidak kodohi dari tonga-tonga ningoluon dimula nai ya ditoppa debata langit do tanoon ise manopa langit do tanoon debata pengakuan kita bahwa Allah yang menciptakan langit dan bumi songoni manang dipanggulmiton ningolu taon kalaupun kita memiliki kuasa adong dihita kuasa jabatan sinamo pangkat hamoraon di tonga-tonga ningoluon kita harus mengakui bahwa itu adalah semua karena Tuhan ya itu semua adalah karena Tuhan itu nang di dok di kidung jemaat itu betapa kita tidak bersyukur bertanah air kaya dan subur lautnya luas gunungnya megah menghijau padang bukit dan lembah dunia hame dok di sini itu semua Allah yang agung maha kuasa itu semua maha kuasa jadi itu semua berkat karunia silehon-lehon ni debatadoi di tonga-tonga ni ngulutaw jadi Allah yang agung debata pargogo na suatu dosan na suntibuli na mga lehoni di bahini pasahak ma pilihan hamauliateo ninna jadi ukuran ni pilihan hamauliateo bukan uang amanginang jadi molorohi tatu bagas joron marede kita martangiak kita dungi mulak kita tarida pakorhon na di tonga-tonga ni bagasta dingulu
siganu pari ido hamalation narga molo halak batak dak pola sia jarak kalak batak madok mauliate namalo do halak batak madok mauliate bere kamu ma upasa ni halak batak nagudangan madok mauliate asa bagot do nampal halto dulu do na berrubian las rohanami nama jalo tugadan nama dihamu nama ngaleon ima dungi asa juma di 10 itu maju mani 10 anu hatana uli na pinasa mu namang rajai nang sori pada apuan nami may martongani 2 asa harbangat do dalat tuhu tabalatu dalatu jabu hatana pinasa niya kamata raja doa kana hinaholongan apuan nami may martongani jabu tulu turtu makuling baharwa aduhur hati hai pas nama ulau ni nasida itu ibege putan na perjuli turtu inna kan itu do aduhur turtu inna tokan itu jadi utung godang idabungi baliak kalahi boleh labungi baliak do aga aung padona pasti godang ko sigar gua disi karkuak inna itor mengalusi mam senang asing guru dokku inat to jadi dihindari halak batak do naing guru dokna alai ko guru di debatado ate di do rupani ate turtu inna duhur tio lote jadi tolor rilote godang gue jual di kapung lalang telur puyuh gitu lote ya turtu inna duhur tio inna lote hada na pinasahan niya katutur unang mamuba beima apiga ngaupat tetap bay muse ngabui biete pagudak kun non gabi raja perhata bat dita putar-putaran non ate ya asa jumani 10 pitu ma jumani 10 elu hata nauni na pinasa mu namang raja nami apuan nami memar beima alai sebelum ipado nakingani holani nga 5 asing go pe muse adong go pe muse tobak ni si mamora muse ate ido botong godang tobak ni butar-butar alana ngai lebungi topi dan tuba ate harangan ni si dok teh harangan ni si hobing menna jono ni tobak ni si mamora hinna ala memang berhubungan dotong si mamora dohot si hobing ate adong do hubungan ni jadi sebelum diro kia manginang diro halak batak do asa botohon ado teh tangan ma korama majo tangan do botohon omma botohon otot botohon tangan do botohon jari-jari i marsigat jangi itu marsigat jangi na 2 minggu nasal pude pe 4 orang taringot tu na marsigat jangi tangan do botohon ujung nai majarija tangan do botohon dainang inna ujung nai majari-jari dainang botohamu 2 hai demo basal mabinado ate jemolo idem ate saru pada masuk na ate iya jadi tangan do botohon ujung nai majari-jari disok kami marsoba pas 10 sada jari-jari 10 jari-jari pas 10 sada ini adalah bentuk rasa kerendahan hati hauduhon ni rohani halak batak ya pasah parsobaun nama dok mauliate jemolo roaka pamuronna mangudupu lupi itu rodo rupani hula-hula nonate apa yang ngabel-gabel gay pasa ngau ngarga 50 ang 20 ngarga 100 ate ngama sampai marmera be tangan nonat to itu jadi dak semdat bulung nak takut
gabi paliyain na. Dak suda uhum si pasahaton nang pesibahenon naso sedia. Ido. Asa doon namin matulang raja namin pungdoli. Ya, titim manatino pagkulang-kulang pengaruh na. O tikso ko dia pinopasahat kami tulang raja namin. Ido. Saya gudang mah pinasuna. Jadi dung marmera nakitangan naon ngago behepeng di so nakingani. Ido trinen na tangan na buti. Itero manakingani. Wow, da pesidohonom muin na. Masuk ni hula-hula naon. Tabamu do pera itu masuk nate. Ang ga pesidohonom mu. Da nga dong betulang raja nami opung doli. Wala ni naman buat pasat kami. Atong bosong ni do upaujung kami main. Sebelum dipaujung di do. Ido ate, imanakib bagot na marhalto. Dungi di do mamuse pak ni manuk do. Ido teh. Daw nga te. So tunggu wiwek kamu nonani. Jadi so ngau jalo hami silelo mu pak ni manuk do patureng-reng. Marmera do memang mata nami tulang muna mangida hepeng. So tungin namu. So iparek keli jol mahamu dangi itu sih. Ate. Dihudur madaka-daka. Makada bumebeng-ebengin na. Jadi nunga rohamu pasahat to silas ni roha. Nah. Huhud do mardongan. Hepeng. Inna. Jadi di bahini nama calo, nama ngaleon, dia nakingani tahu doi bana, bersyukur. Marlas di roha doi bana. Apalagi mardongan musik, so dihilalay. Itu apalagi ibay musema. Baijo si hutur sanggulin na rupani, do si hutur dopetin na musema kan. Bolo pala di bahini, sepata solo, olo dorak sadar ate. Gitu. Ape pas-pasan na mahula nung koslo mulat no may ipasa musema tong dupe dung ilehan bah edong bipe kosumulakin na gabin na terupani gabi sakop may si nate. Jadi hitalongan itu hatta Yesus Kristus Tuhan menginginkan umatnya bangsa Israeli diigil debatado nasida asa udang nakingani di pangasahon pelean na pinasaan nai ala una jala memang unang gabe saropang nasida. Tari hutihut nasida tu akka napasahaton pelean. Tu akka gana-gana. Jangan mereka menyampaikan persembahannya kepada berhala. Sebab itu adalah benda mati. Di ini ngaidok naking taringot tu namemelehut tu begu. Ditudup episteliate. Jadi suatu gabi do oti tadi si enna. Jala di jamot todo taringot tu asa unang madebu tu akka napasahat to nakapelea tu hasipili bigun. Di dalongan itu hatta Yesus Kristus ditiki haitehon niba di hutanami di cinta damin rapura. Tikis deiba ala mangalap aik tu sungai do. Ibu meber jemar madar wakaina. Jadi itu dali do aik ni sungai om lama buat aik ima dinum. Jadi olo do tikidak danak ya. Dang pola di lopa dinumi. Apa dung ni peutiu sa sonari. Mulai kasidir balata ya tu dalam tu tiga dulu ate adong sungai kasidir di sini siya mulai sianido ay kasidirido huluna sahat tu hutanami tu ujungnya tu laut Kuala Tanjung bekok kamu mah ibu lusima huta balata kasidir ibu lusiatar ibu lus do ya rumah sakit umum dasamen saragi pematak syatar ima sungai Bahbulun dibulus do Hutabayu dibulus do perdagangan tobus matu sugaran merbagi ma di Indrapura madapot ton Indrapurai saya ada tu Indrapura saya ada main aking lau mabulus tu hutanami jala tau sia 22 diresmi irigasi oleh Bapak Presiden Soeharto pada waktu di talongan itu hatta Yesus Kristus adong wak kana marsahit masa ma waktu
Ba mungkin nadang steril. Mumen. Itu. Dang mumi dah, mumen. Bagajak kamu biasa ramu mumen. Men, kan? Jadi adong guna satu nama ate. Diguari mete kolera inna. Jadi gudang guna wakti namar sahit pola do adong na agwak kosa. Jedang binoto manang nahadiah ka dapoknya ka na tua pada waktu akai senahon mumen. Ibu ma hapur deban. Ibabay matu pinggol lami. Di marbotar ma pinggol lami on. Dak tu bidat dibuat manang natu mantari. Ido. Ikapuri ma, dungi suru. Butong-butong manga ninda. Dungi kapuri mo rupani. Basude matutu marbotar pinggol lidat denak rupani. Jadi adonggo jupang hati hai. Ala dilabungi sungeon, adong hau gala-gala na belga. Olo do jupang disi ibagasan ibagasan ni bulung. Ngai sibe itak gurgur. Tolor manuk kapung. Pisang. Baru hepeng lugam di bahem madisi. Ya, napuran. Ya. Dungi melohami atong begwar beda denak. Ape nama mele dui. Dia tunggu bigu nama bayan sahib mumeni. Ape ala so steril lo. Di bahin ini lo dihitolongan itu hatta Yesus Kristus. Pada waktu bani pabuat tadi pisang kita gur-gur apalagi hepengi. Esong jajan torbinuat dia teh. Itu. Ale mau lihat me Tuhani. Itu. Ay sebelum mabuat, aso binoto mang dia dapat niak kada dana hiwati. Belum mabuat tamuda jolo lakai hamu pak habirangmu baik kamu pitu halina. Dungi tu dali hamu pakai tangan kiri di bahan inna. Itu. Jadi belum minum pe hamu tu sungai, langsung manginum pamu tu sungai, jolo hobali hamu sungai inna. Tahu kalian perguru malue ini di hobali? Gak tahu lagi kan? Baik kamu mak. Saya tu siya lahobbe di hubal. Yat tu siya mo do inang ihubal. Ang gui debel iboto hamu. Bolo debel isipak doy sa tabida. Ale bolo ihubal. Di sebelum nino icon ito ribay mabuti tuluheli marhosa. Om mana makubal. Inna. Jolo yung lusok ko sana tu icon. Baru pe asadinum. Ihubali iki. Ido. Sa tabia manginang mulu laupe merdalani ay najulu taksong mobil nuang lengkap asi toilet. Ido mulu say roda danak mau kecilin na. Ido mau besarin na rupani. Edang buido honon na supir pasojo supir ramin na. Ido ihubel-hubeli do. Ihubel-hubeli mah rupani setabi dalak keluar ray. Ido ihubel-hubeli pituheli. Ido baru ang kurang ang manamabuan ibuat betu katuk-katungi bebetuin na itu asa pinaturo ni be ayaro lapatan ni betu ni naroha setu betu mapikiran ya itu HP masuk na mengalihkan perhatian do sebenarnya ya unang sepokus betu si pikiran na dialihkan perhatiannya ke sini tersungonido nah seherana menyelesaikan persoalan padahal tidak menyelesaikan persoalan itu na mengalihot do ka. Itu, pemadabo ano tempat perhentian. Dihitolongan nito hatta Yesus Kristus, mola pe pinangani, dang gabe, doho tiba nakita rela tu habeguon. Itu. Alay, pos doroha, di palua de batado siya naking, nang siya bigwatuk, do bodil, ya, ipalua de batado. Yan. Ido nanido natutonga-tonga ni bangsoon. Debatado paluahon na sida. Di ba ini boleh pasatamu pepeleamu. Sotong dipangasaw kamu. Boleh pasatamu pelo pujatan. Etok kamu do naurak siya lango na win na debata. Netok kamu do harwa. Boleh lek kamu pe mudar ni habing. Netok kamu do kurang dia. Ay do napuna kapidong. Na dilangiti.
doa kador biaka binatang na diduluki inna rupani. Huboto do bilangan ni, aku yang memberikan itu. Masa pola ruau mangidu-idu Tuhamu inna debata. Di mahini narikot ya mangulu mahamuhum di bagasar rohana marpanguluyot tu debata uduk mahamuna pasaha mangolum tu debata haposi maibana unang tarela tu akapar sobaon ya gana-ganan akado gananan jama suatu gabi marhaposak ko tu gugum unang marhaposak ko tu sinamok unang marpahaposak ko tu akka usaham alay marhaposak tu debata maho asa debata mamasu-masuk karena nyula ni tanganmu. Molorope hita tu bagas joron itu hatta martangiak kita tu debata mangidu asa di pasu-pasu debata hita. Ya. Molo sodi tordialusi debata sotung gabe tormedele hita mangina. Unak songod dana. Ekan buru masa songoning ulu ni haporsial ni hita. Ya. Ala sodialusi tangyangna itormedele bena. Manang nalilo ibena songono song dan aki aku sudah sapu rumah ya daku sapu rumah ya mak karena itu ya kasih aku uang inna aku sudah menyuci piringnya ya karena itu beli bajuku inna banget tuh bukan seperti itu kepada Tuhan ya dan alani nakingani natabais songoni asa dipasu-pasu di bata. Tapi Tuhan sudah lebih dulu mengasihi kita. Itu nang kan. Tuhan lebih dulu mengasihi kepadaku. Mengasihi lebih sungguh. Ngapar jolo ibana mengasihi ta atong gabe para siroha maita. Gapar jolo himana mamasu-masu ngoluta paluahok kita atong mangulu mahita di baga sa parsobahon natutu tu debata. Demikian juga bagi anak-anak kami yang dikasihi Tuhan yang akan menyaksikan imannya pada minggu ini. Apa itu menyaksikan iman? Najulu gabi gudanggu nama biar nama luaun. Alaniaha adong ko pangatusion naujui jadi imada sonari ngamadua beho ho na mamananggung dosam inna beh bau nangit raw mananggung dosaku bah aluk mahaduan naneng manguli mau malue inna rupani aluk majo bapa do oma mananggung dosa ni be inna te bukan itu bukan seperti itu maksudnya. Jadi nama luai dan nama dua gabe kita menanggung dosa tahan mulai tu budo kita menanggung dosa ta ate alai nungga dipayas sita siya na dosa ta jala mulai tubuh kita ngamar dosa kita itulah dosa warisan itu ben naidok di buku Panurirangi amana do mangalang na asom anak kon na do nanggiluanin na lapatannya seperti itulah dosa itu ya. Jadi molo songonido pangatusyon na gabi iba na mananggung dosa na molo tolu mageleng isa da keluarga manang nali mageleng isa da keluarga ido manang na tolu majoin na hita mate tolu mageleng isa da keluarga bado perbagini dosa ni natulon ate sada satu nga ma dihodamang ho mananggung dosa na inna. Jadi manang naidok tu matay alam mok doho ba papi jadi dua madosa tidak dan akot tuho jadi au ngai bereko sedangkan au pe ngamarniang sada ma dosa nina sada matua winna kebe songoniro tetapi maka tidak kon haporsiaon ia adalah manggararutang do namang kararutang do nasida aha utang na ditiki tardidi nasida dang boy do pedasida katidakon ha porsyon na ido banda diwakili na toras na ido banda nodo do hamun na toras jongjong mahamun na toras sinon naman non jongjong anak ko taon dungi jongjong na toras hamu akan na toras ni danakon di ida hamu anak ko muna jongjong di son
Tamado amu uduk tu debata. Marningot akka pabayna muna taringot tu akka yanakko munong. Idok don nosoni. Aidang dilehot debata dak danako tuhamu. Asa dong donga muna mangulaula sabing. Alaya sa dito guhamu supaya engkau mengajari dia. Asa dito guhamu do nasida mangihutton hata ni debata. Ido bahenna dilehot. Molo ingot hamu di pabenam muna taringot tu anakko munon. Tama uduk hamu tu debata. Martangi yang mahitain na. Martangi yang mah. Manopo tidu sa taringot tu anakko ni. Dungi hudul manon natoras. Sahak mato akka anakon. Hamu akka danak na hinahulungan ni debata. Na jongjong do hamu nuaing di jolo ni debata nama merek torus tu bagasar roh hamuna. Nung nga diboto engkau telah mengetahui apa yang dikehendaki Tuhan dalam hidupmu. Nung nga diboto hamu lomo do sogo ni rohani debata. Dan terbaik kamu memarsi dalia sogo di hari parumani. Engkau tidak dapat lagi berdali pada hari penghakiman. Di bahini molo ingot rohamu di akka pabena muna. Taringot tu natoras muna. Iman neang do langgus ni rohamuna. Kalau kamu mengingat perbuatanmu terhadap orang tuamu yang anggap sepele, yang anggap nggak tahu apa-apa ini bapak mamaku ini, nanti kamu akan berdoa menyesali perbuatanmu yang selama ini. Dungi, ya, disukum manasida. Mereka ditanya, suku-suku na parjolo, di parhatu tu roham do hata di debatan ani kurom na selaon holan ido dalam Tuhan uluan. Apakah engkau mengakui, ya, bahwa firman Tuhan yang telah kau pelajari selama ini itulah kehidupanmu? Hata ni debata. Nani guruhom muna selaon holan ido dalam Tuhan uluan ni alusan nasida manonani. Ido. Di parhatutu rohakku do. Ido ben na belajar marguru nasida sa taon. Ay jajini na toras di na jolo. Ditikki na mabot terdiri. Na olo do hamu marsuru nasida tu parguruan ni Huria Protestan. Asa gaberuas na mangolo nasida. Alus na olo do hamin na hamu. Sabil di uri-uri hukamu dana hitik terdiri. Ido man na disuruh nasida marguru makatidak ko na porsyaon. Dungi diajari man nasida sa taon. Ido man na idok di parhatutu rohakku do. Napadua kon. Na olo do manghuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu. Apa jawabannya? Perguru malua. Ima. Na olo doau ngena nasida. Apakah engkau mau mengikuti firman Tuhan yang kau pelajari selama ini? Itulah, ya, jalan kehidupanmu. Na olo doau. Dungi na parpudi na patuluhon. Na olo doho makanguluhon haporsyaon na sitongi. Songan na tersurat di padan narobi dohot di padan nebaru. Alus na. Hulat tulu do mengalusi. Iya. Na olo doho makanguluhon haporsyaon na sitongi. Songan na tersurat di padan narobi dohot di padan nebaru. Alus na. Itu, tenanglah kalian. Nanti pulang dari sini makan di rumah masing-masing ya. Iya. Ya, jala adong gurahalahon mamikiri nong mangudang dongan nak. Kayak mana nanti ya kawan-kawanku. Nah, mungkin nga ibang kunope na sida nga tong ngamar puto-puto naking ano ni puto buti. Ikirim tu dongan na tu grup na. Udah mamaluay ni cuy naman nokat. Ang godang broin na tong. Ibig kalahom ito akabesti-besti na nuaing. Gitu kan. Bahkan mungkin adong do besti na hadir di son nuaing. Ati. So ino ma las ni rohana. Jala bamuliate ma dia kemejun ni jamenon. Nuaing alam murana sida mersiajar. Taringot Tuhan ni Tuhan. Laos di do naking ani na olo makangulun na porsyon na sitongi. Ya. Songon na hinda tidak ko ni Huria Kristen Protestan. Songon na tarsurat di padan narobi do di padan nebaru. Nga dia lusi na sida na ulo. Hanguluhon na sida may hidupila itu. Ya, kesaksian yang benar bahwa aku percaya kepada Allah Bapa yang maha kuasa kalik langit dan bumi. Debatado na manop palangit do tanah. Aku percaya kepada Yesus Kristus. Anak siapa dia? Perguru malua. Aku percaya kepada Yesus Kristus. Anak siapa dia? Anak Allah yang tunggal
Siapa yang mengandung? Jangan kalian bilang mama ya, jangan kalian bilang. Yang dikandung daripada Roh Kudus lahir dari anak darah. Ini adalah sejarah ilahi yang terjadi di tengah-tengah dunia ini. Ya, nagabe-gabe asiatot di porbadia adorak suabubuan. Ido tuhata na tumaon na ise manguhum diingot Silatus yang menjatuhkan hukuman pada waktu itu. Di penghukuman Silatus dengan cara apa? Dengan cara apa para guru malua? Nama terpajal di hau pinar. Lanjut. Nah tuat tu banuatoru dang lala digatung di hau silang ibana. Alai tuat do tu banuatoru turun ke dalam kerajaan maut. Ngapain? Supaya kerajaan maut itu juga mengenal Allah yang berkuasa, yang menyelamatkan, dan dia bangkit pada hari yang mula mengulu di hari patuluhon. Dungi nama naik. Ngapain dia naik ke surga? Hudul disya mundir bata. Disi maibana. Paimamulak sogot tutanoon. Dia akan datang ke tengah-tengah dunia ini untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Manguhumi namar sigatung tu debata doh naholang siat debata. Orang yang dikasihi Tuhan, yang mendekatkan diri kepada Tuhan akan masuk kepada kehidupan yang kekal. Hidupan nadidok di ponggol patuluhon. Au porsea ditodi. Jala adong sadaguria. Dang didok disi jala adong sadahakabipi nabadia. Dalai adong sadaguria nabadia. Aku percaya kepada Roh Kudus. Adanya satu gereja Kristen yang kudus. Dang didok Protestan manang Katolik. Alai adong sadaguria nabadia. Kita adaguria nabadia. Perpunguannya halak Kristen akan nabadia. Persekutuan orang-orang kudus. Sebab kita telah dikuduskan di dalam pengorbanan Yesus Kristus. Ya. Jala dong sadaguria nabadia. Guria atau pangnya Kristen akan nabadia. Dohok dihasesan di dosai. Dohok dihatai. Baik dok hatai. Par guru malua. Dohok dihatai naman dok. Mula mangulu dosogut. Daging halak na mangulu dohot na mati. Ditiki mar guru malua na sida mang. Tajari do na sida. Martang yang marhata batak. Atik pena isurak na siday. Dung izaha. Tapi ada kemauan untuk belajar. Ya. Ala memang tutikin na mangihuton. Dohonok kudo tuhita 10 sampai 15 tahun yang akan datang. Mungkin gereja KIP Cinta Damai ini akan sepi ibadah merhata batak. Bisa saja. Karena apa? Ya. Gabe gudang nasodiat tusi be dihatai. Alai mulo seta latih do nasida. Sali-sali tabuan mar minggu hita marhata batak. Ya. Adong doa kadampak ni amanginang. Jala ditiki mar guru malua peta ajar do nasida taringot tu budaya batak. Songod dia do partuturon tajari do tong tu nasida. Batu naise pena takup nasida desi ba moliate may tuhata. Di bahini do dihitalongan itu hatta Yesus Kristus nakinung at dehon pasahak ma sudina nahinol somi. Kita sampaikan kepada kita apa yang menjadi beban hidup kita, apa yang menjadi pergumulan kita, apa yang menjadi kerinduan kita. Ya, pasahak ma sudina. Tuise tu debata jahuba aibada do pardenggan basa. Lan petatahi mas sampai akan data 7 alai guru di ibana do tano do laut. Guru di ibana do nakitaon. Tapuji maibana marhite-hite parsobbaotta. Haradion niroatta. Hauduhotta. Tude bata namang alehon haluauni. Amin martang yang. Mauliate madiwali Tuhan debata di patau hodo hamimian di bagasak katam. Saya pasu-pasu mahami di ngulu nami. Dia kena ni ulan tangan nami na pinikiran ni rohan nami. Marsangak marmulia magwarmu marhiti-hiti pamujion nami. Di napasahat hamalation ni rohan nami hami tuho. Marhiti-hiti hauduhon nami haradion ni rohan nami totong marsikohot.
sumumbawa li Tuhan de bata. Pasu-pasu kenakon na metibur magudang si gajah umur 11 ni roha na marhabi arab bidaho. Marbisuk marpatas ni roha di akan marsikola. Marhatawa manasida tulus akan sinita ni rohana nang akan kuliah be. Hol na patuhod dalan ning ulu parkarejuan di akan mga uli parkarejuan. Patongot Tuhan akasilas ni roha dalan ning ulu di nasida. Suwaksong ni mali Tuhan di na mga lusi rokap ni Tordina di anak do buru ni huriam patongong mali Tuhan de mata. Si rokap ni Tordina sadong dongan na mangulo. Di na makirim di hagabiyon di pasu-pasu para anak ko ng Tuhan de mata. Hodo na mamasu-masu. Mga lo perbe di bortian marite sorang idat danak bawa manang boru di tonga-tonga ni keluarga na. Tuhan de bata pasu-pasu makan atau ras mengajar-ajar kenakon na samar parangin na denggan. Terlumubiak kenakon mo nang makatidakon ha porsyon na di bagasan minggu sadarion. Saya tahu mana sida totong makatidakon pabahinamu di denggan di basam di tonga-tonga ni nguluna. Ali Tuhan de bata di ruas ni kuriam na di bagasan parsahiton. Hodo ali Tuhan de bata na mga lehon hahipasot. Di anak uni huriam ima sinil cepi siahan. Suwaksong unima ali Tuhan de bata na tungon di bagasan perawatan di rumah sakit. Dia karuas ni huriami. Dia mana memang ganda manulang suwaksong uninang dinanami inang lilis boru purba makaren. Ali Tuhan de bata hodo na mga lehon kamelumon suwaksong uninang dinanami inang nustia boru tambunan Tuhan pehot tangamu dabadi mamasu-masung uluna asa margugo marhahi pason nasida Tuhan piu makasahiti dina marukil na mga 12 taon no pargugo ijala urupi manasida le Tuhan di bata di akka na pinikiran doho akka si parukil honon na tugu-tugu maka na matua di hatuan na iring-iring totong lakana tiur pernidan na kipas pamatang na jala totong damenang sonang rohana pasu-pasu madisalu akka program di kuriam di pakobasyon di kuriam hakabipi resort cinta dameon asalam marsangap guarmu nabadie pasu-pasu mabangso namion totong dionom muhade makon pasu-pasu kuriam di sadok portibion mau lihat di pasaro nami tadupan mali Tuhan de bata di naditabay ko umur dia karuas ni kuriam na berulang tahun di bagasa sa minggon mamuka tanggal 1 Juni 2020 onom ali Tuhan de bata gudang ni 30 onom halak mamukasian ina nami inang pariama boru si Mamora opung Josmar sahat tu anakon ni Huriam Emily Gracelia berdaguguk hodo Tuhan nama nabay hahipason gajang ni umur dinasida li Tuhan de bata terlumubi mali Tuhan de bata na berulang tahun tongon di bagasan minggu sadarion ali Tuhan asima roham ima di inanami inang yunian na epata buru pardidi suwaksongoni ali Tuhan nang pujima batara haposan gultom suwaksongoni mali Tuhan de bata si Hana Rebecca gultom suwaksongoni mali Tuhan nang Kevin Yohanes si Bagariang tabay gajang di umur las ni roha jalajari matotong namilang yari-yari ninguli urasi mahami syaddu sa panglasyon nami mardongat toko mahami manguda sulon nami di bagasan mingguon mauliate madiho amin. Tapuji Tuhan tamarite deta nomor 727 ayat sada dohot udut nalas tapas hak mapeliata. Tujulong o Tuhan saat diriku pakai maafkan diriku dengan Tuhan
Logos pedison manang Bosas Todang bedikon Huriani tuhata hobartu suara ni titik tadi bagasan na 2 mingguon patupot tamacara maka tidakon hapor siaun di bagasan minggu sadarion tuyana kota 23 halak naing maka tidakon hapor siaun 12 halak maun bawa 10 sada burua ni bahini tapadade marohata Marede Mahita nomor 140 ayat 1 ayat 2. Pada ayat 2 nanti anak-anak kami berdiri Rabdohok Mahamwaka amanami inanami natoras ni anak koto. Sian sukoi Tuhan kami ay kasahat kami
Tuhabiho na dito nasa langit kita ko natin na sa kami olat tatar kami diuriaki nabadiyai marhite-hite guarni de bata ama anak dohot di parbadia amen hamuale na toras di ida hamuda anak komuna haholongan ni rohamuna jongjong dison tama jumulo madok mauliate hamu sadariot tu de bata ala ni sude asini rohana na selaon ay di pangulo do na nasida rasi rasan waing jala sanga di boto nasida hata ni de bata dohot dalat tuhanguluan alay tamado ingotom muna sadarion akapabenam muna tuak kanak komunaon ay dang dilehod de bata yanak komunot tuhamu asadong donga-donga muna mangula ulaw sabing alay asa dito gujala diajari hamudo na sida mangihuton hata ni de bata ido bahin na dilehon ditangya ko kamudo gano pare akenak komunon na selaon asaw nang mago na sida molo dihilala hamuno aing kurang ni pabayna muna taringot tu akenak komunon tama uduk hamu tu de bata manopoti salamuna atong martangiang makita alia manami aman nasa targoar ama di banua gijang dohot di tanoon setangihom matangiang namion jakom makadat danahon gabi anak kommu asi maroham lehom matod di porbadia tu rohana sida asa gabe sisiamu nasida rodi sa leleng nileleng na molo tung nahurang pabenan namin na sa laon tu nasida say se samay say unang matargasip nasida jala unang loas mago manang ise siyan nasida binahed ni pangalaho nami asi maroham sahat tutangam mo ma nasida marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami amen hudul mahamuna toras hamu akadat danak na hinaholongan ni debatana jongjong do hamu nuaing di jolo ni debatana mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huriaon nung nga di boto hamu lomo dot sogo ni roha di debata dang terbahe kamu be marsidalia sogo di ari paruhumani molo ingot rohamuna di akka ari ni ngolumuna nang salpwi tamama dok mauliate hamu tu debata ala ni sude asi ni rohana jala molo diingot hamu akapabena muna na soture iman neang dohot langgus ni rohamuna tuna toras muna rodi saluhut dosa muna tamamar sakbe hamu sadariom marningot saluhut naik buak kamu mai tu Tuhan Yesus asa di sesa ala ni budarna nause humoko perdosa nama nopoti dosana alai bau bahamu marohamuna huhut pukahamu maparangin ay baru olat ni sadarion asa dalan muna dalan nagogoti na marhapati at Tuhan uluan na saliling ni leleng na atong elusihamu ma nahusuk ko nono tuhamu di julo ni debata do di julo ni akadongan na pungudison na parjulo di parhatutu roham dohata ni debata na ni guruham mo na selaon holan iro dalat Tuhan uluan ni alusna di parhatutu rohakku do. 2. Olo doho siyan nasa roham tumudalhon sa luhut dosa jala olo doho tujuluanon mangihuton hata ni debata rodi hasusuda ni bohalmu alusna na olo doaw. 3. Nolo doho makangoluhon haporsyaon na sitongi na hinatidakon ni huria Kristen Protestan. Songon na tersurat di padan na robi do di padan na baru alus na olo doaw. Atong marpada dohamu nuaing dohot debatana badie di jolo ni huriaon tung unang osehamu say burju mahamu marningot saluhut nai asa lamhot
hapor siyaw muna martangiang makita. Alia manami jala de bata nami. Surumatod di parbadia. Turohan nami bi. Marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Uleho kami marohan nami bahen inganat ngolat nyonro di saliling nilileng na. Suraton jala sahapi matusisu din naukuloy hami. Say paujung maulaw na pinuk kami di bagasan rohana. Ramo ti mahami sa sudina. Unang tuhamagoan sugup manang isi siyak kami om. Tugu jala iring-iring mahami gano pari. Asa sahat hami tuhang uluan na soras sudah. Marhiti-hiti anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan na. Amen. Atong hatid ko kamu majolo hapor siyaw munay. Au persia. Maredehi tasya buket de nomor 150 ayat sada. Janganlah punah aku rehon diriku. Aku sigondo kado ay tiba kasa sa ini pataku nakona Romahamu. Ang yang Sumber kehidupanmu.
Amanat untuk Keina Fresilia Butar-Butar. Tetapi ia berkata, yang berbahagia ialah mereka yang mendengarkan firman Allah dan yang memeliharanya. Lukas 11 ayat 28. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata amata. Doa anak Tuhan Yesus Kristus dohotot di perbadia. Sai di dongani Tuhan de bata mahamarlohon nasanajat. Jala di pargogoi hamu patupahon nasana denggan. Amin. Amanat untuk Yolanda Afrilia Hutagalung. Mintalah, maka akan diberikan kepadamu. Carilah, maka kamu akan mendapat. Ketoklah, maka pintu akan dibukakan bagimu. Matius 7 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Laura Elizabeth Napitupulu. Jikalau kita hidup oleh roh, baiklah hidup kita juga dipimpin oleh roh. Galatia 5 ayat 25. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupan. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata mata dohot anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Sai didongani Tuhan de bata mahamu marlohon nasanajat. Jala di pargogoi hamu patupahon nasana denggan. Amin. Amanat untuk Jayasipa Kristiani Hutabalian. Aku hendak mengajar dan menunjukkan kepadamu jalan yang harus kau tempuh. Aku hendak memberi nasihat, mataku tertuju kepadamu. Mazmur 32 ayat 8. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena ialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Ayu Maria Situmorang. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan de bata mata dohot anaknya Tuhan Yesus Kristus dohot toti parbadia. Sai didongani Tuhan de bata mahamu marlohon nasanajat. Jala di pargugui hamu patupahon nasana denggan. Amanat untuk Bunga Priscilla Oktaviani Silalahi. Bertekunlah dalam doa, dan dalam pada itu berjaga-jagalah sambil mengucap syukur. Kolose 4 ayat 2. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Gladys A. Panjaitan. Tetapi Tuhan adalah setia, Ia akan menguatkan hatimu dan memelihara kamu terhadap yang jahat. 2 Tesalonika 3 ayat 3. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu.
Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata dohot anakna Tuhan Yesus Kristus. Dohot toti perbadia. Sai di dongani Tuhan debata mamu marlohon nasa najat. Jala di pargugoy hamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Amanat untuk Elizabeth Christina Hutauruk. Sebab segala hukumnya kuperhatikan dan dari ketetapannya aku tidak menyimpang. 2 Samuel 22 ayat 23. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Narisa Dwi Anggina Sitorus. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Mazmur 119 ayat 105. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata doa anakna Tuhan Yesus Kristus dohot toti perbadia. Sai di dongani Tuhan debata maham marlohon nasa najat. Jala di pargugoy hamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Amanat untuk Tabita Maulin Sijabat. Tuhan adalah bagianku, kata jiwaku. Oleh sebab itu aku berharap kepadanya. Ratapan 3 ayat 24. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo mapasu-pasu sian Tuhan debata mata dohot anaknya Tuhan Yesus Kristus dohot tod di porbadia. Sai di dongani Tuhan debata maho marlohon nasa najat. Jala di pargugoy ho patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Afram Delanoel Hutagaul. Jagalah hatimu dengan segala kewaspadaan, karena dari situlah terpancar kehidupan. Amsal 4 ayat 23. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Kuasio Aprilionel Butar-Butar. Mazmur Daud, Tuhan adalah gembalaku, takkan kekurangan aku. Mazmur 23 ayat 1. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata dohot anaknya Tuhan Yesus Kristus. Dohot todi parbadia. Sai di dongani Tuhan debata maham marlohon nasa najat. Jala di pargugoy hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Gogo Malo Timoti Sihombing. Berusahalah hidup damai dengan semua orang dan kejarlah kekudusan. Sebab tanpa kekudusan tidak seorang pun akan melihat Tuhan. Ibrani 12 ayat 14. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Perhatian lihat kamang ya, jangan kemana-mana. Amanat untuk Joshua Giovanni Munte. Hendaklah kamu dalam hidupmu bersama menaruh pikiran dan perasaan yang terdapat juga dalam Kristus Yesus. Filipi 2 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena itulah sumber kehidupanmu.
Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata nak na Tuhan Yesus Kristus dohotod di parbadia. Sai didongani Tuhan debata maham merlohon nasa najat. Jala di pargugoy yang patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk David Jordan Limbong. Kesudahan segala sesuatu sudah dekat. Karena itu kuasailah dirimu dan jadilah tenang supaya kamu dapat berdoa. 1 Petrus 4 ayat 7. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Jonathan Hasudungan Simarmata, sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu, dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Efesus 3 ayat 17. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata. Do anak-anak Tuhan Yesus Kristus dotod di parbadia. Sai didongani Tuhan debata marlohon nasa najat. Jala di pargugoy yang patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Tristan Jaya Kristopel Sinaga. Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Jenius Yosafat Pangaribuan. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata. Do anak-anak Tuhan Yesus Kristus dotod di parbadia. Sai didongani Tuhan debata marlohon nasa najat. Jala di pargugoy yang patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Stephen David Habinsaran Marpau. Tujuan nasihat itu ialah kasih yang timbul dari hati yang suci, dari hati nurani yang murni, dan dari iman yang tulus ikhlas. 1 Timotius 1 ayat 5. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Jonathan Hutauruk. Jadi iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Roma 10 ayat 17. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata mata. Dot anak-anak Tuhan Yesus Kristus dotod di parbadia. Sai didongani Tuhan debata mamu marlohon nasa najat. Jala di pargugoy hamu patupahon nasa nadinggan. Amin. Amanat untuk Keilen Heri Hamonangan Siburian. Tuhan, tuntunlah aku dalam keadilanmu karena seteruku. Ratakanlah jalanmu di depanku. Mazmur 5 ayat 8. Hendaklah engkau setia sampai mati, dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Amanat untuk Hilver Marganda Tua Purba. Maka demi nyawamu bertekunlah mengasihi Tuhan Allahmu.
Yosua 23 ayat 11. Hendaklah engkau setia sampai mati dan aku akan mengaruniakan kepadamu mahkota kehidupan. Hayatilah akan firman Allah yang telah engkau pelajari, karena dialah sumber kehidupanmu. Jalo hamu mapasu-pasu sian Tuhan debata amata dohot anakna Tuhan Yesus Kristus dohot tod di parbadia. Sai didongani Tuhan debata mahmu marlohon nasa najat, jala di pargugoi hamu patupahon nasa nadenggan. Amin. Berdiri yang sudah menyaksikan semuanya. Hamu akan apinar hamaul di debata nunga gabe donga sahuria jala donga sapanganak kamu mangaton parpadanan nabadiai. Narga situ tudo hamu ditobus unang oleh hamu bedosa doho sibolis. Ramotan di debata hamu maralohon pangagoi asal matotong rohamu na tuibana. Jala to gionon na hamu masuk tu arajaon banua gijangi. Martangiang mahita ali amanami na di banua gijang asi maroham di nasida kana pinasahan nuaing tuho seramoti manasida marhiti tod di parbadia saya pahok manasida di bagasan pada nang nuluan nasida naking saya parbadia manasida di bagasak katam asatarida ha porsyon na tujuluanon marhiti-hiti parange nadenggan. Amin. Waktu dan kesempatan untuk memperdengarkan kur dari para guru melua yang sudah menyaksikan imannya. Sabar maju hitam manginang stokin mah.
Kami panggilkan ke depan ini bagi anak-anak kami yang aktif mengikuti perguru malua dan mengikuti pembelajaran. Ada 3 orang yang kami pilih, bukan juara maksudnya ya. Kita menghargai, mengapresiasi atas kehadiran, partisipasi ya di tengah-tengah pembelajaran perguru malua. Yang pertama Jaya Sipa Kristiani Hutabalian, 2 Tristan Jaya Kristopel Sinaga, 3 Tabita Maulin Sijabat. Cepat maju ke depan. Ayo cepat. Hurian itu hata tasipuli macara perminggota dungian non dia kena giok rohana dung jolo istirahat 5 menit sambil mengeradi dia kena giok rohana madoho tiulon nabadia boiman non diuduti muse alai terutama tua akana kota nama lua dohot nato rasma di bagasan minggu sadarion madoho tiulon nabadia ale bolong na giok rohana budon non di dohot yang manginang. Marede kita siabu kedeta nomor 140 sia ayat sada los jongjong mahita saluhutna. Tong ibu tonoku Yesus pangoloa tung naso tadi konoku Kona palua kona sian sasude dosaku dohot sian umi natoko kabiaraku ala pardosa tatangnya koma peleata ali di batama nami na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut sileleon na dinggan dohot nasaw libasa na mauliutus hubasa tami masalom itu hami pilihan nami tuho say jala may gabiwap na hutsus di jolom pasu-pasu may jala ramoti aso parasya kami pilihan non pati bulan rajon mo dito nga tungani huriam dohot di portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahan gudak silelom nitu hami asalam gir-gir hami madok mauliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ali amanami dari banua gijang sai pinarbadia magwarmu sai Roma harajon sai saud malomo ni roham di banua tongaon songon nadi banua gijang lehon matuhami sadarion hanguluan siapari se sama dosa nami songo panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami nak kami togi hotu pangujunan palua mahami sian pangago
pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatamaho. Di sondako Tuhan debatama bohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutodim. Horas madihita saluhutna amanginang boras madihadak kadangan horas madihita saluhutna nang pehita somas si jalangan.